Takulandirani pano pa Lahiri TV ndi mapulogalamu akuthana ndi kuthana kwa kampeni. Inutu pa Malawi pano osapanga mistake kuvotera chipani cha Nkhanza. Voterani chipani chokuti chikuomboleni pa mavuto amene mukukumana nawo. Tapangani like, share video iyi komanso musayisire pa njira. Muli uthenga ofunikira kwambiri, mutaumvera komanso aumvera azanuwo. Amene asapotera MCP tisampereka kuchipatala cha Meto kudzomba. Mene dziko lathu lino la Malawi mene likuyenda munthu kutenga vote yake kukavotera chipani cha Malawi Congress Party ndi kuti mutu wako sukugwira ukuyeneradi kupitisidwa kuchipatala akakuone kuti ubongo wako uli motani. Komanso ina Malawi ndi ningawa dziko lathu limene likukhalira MCP kuchita Nkhanza ndipo Nkhanza siratu. Pali ma monitors a DPP amenyedwa achitidwa Nkhanza omwe akuyembekeza kuti agwire ntchito la chiwiri lino. Taonani video. Sindivuta bwana. Musalivure mave? Musalivure. Ngauza azano kumeneko. Darunga ni maji. Kuri kuno tuli kuyesha mwamba. Amalawi azanga kodi zisankho zikuchitikazi kodi zithera pati? Apolisi alipopo, MDF ilipopo koma osachitapo kanthu kumangoyang'anira anthu a Malawi Congress Party kumachitidwa Nkhanza zika za dziko lino zikuyembekeza kuti zigwire ntchito ngati mamonita chisankho chomwe chikubwerachi. Kodi apolisi MDF ntchito anu ndi yotani? Kodi zisankho zimene zithera motani? Zikupereka chiopsezo kwambiri. Chonde Amalawi tiye tisachitane Nkhanza toka aisizoona komanso asilikali gwirani ntchito yoteteza zika za dziko lino kuti chisankho chiyende bwino chisaberedwe. Ino ameki gwirani ntchito mosakondera munthu wina aliyense achakwera. Sitikufuna nkhondo dziko lathu lino la Malawi. Ngati sitidamve kuyambira lachitatu bwana chikwapo m'manja. Panopo wena ali pa filling station kudikirira mafuta koma ino likhwelo munayimba lakuti tigule mafuta G2G. Ng'ombe imene sidamve likhwelo limene la bwana chikwapo lachitatu. A president munalamula munayimba likhwelo tidzigula fetereza kuchokera kwa opanga fetereza. Alipo akavuwevuwe avutitsabe kumakamvutitsa nyamata wanu samu. A president lachitatu ng'ombe yosamva chikwapo m'manja. Zilipo ng'ombe zosamva manogmam, mameram, maescomum, DC office, water board, maescomum, MRM. Kuli ng'ombe zosamva bwana lachitatu likhwelo mwayimba mokwanira chikwapo m'manja bwana. Koma ifeyo takonzeka mkotheka chikwapo chinacho gwere nendemwe koma takonzeka ndithu bwana. MCP zikwapo ndemu kwapulidwa faka Malawi sakukufunani vote simukuyipeza ndipo simukuwina ndipo achakwera amene akwapulidwa fake ndi mbava yokuba mumangidwa pa 17 pano mumangidwa chipani cha Nkhanza sogoleri wa Nkhanza opanda chifundo nduna zonse zakuba zopanda chikondi. Musanamizeso Amalawi pakuti akuvotereni vote simukuyipeza. Amalawi akufuna chipani cha DPP. Amalawi akufuna mtendere. Mukuchitira Nkhanza mamonita DPP pakadali pano zisankho sizinayambe komwe anthu kungotulidwa mukuachita Nkhanza. Anthu a Malawi Congress Party, anthu oyipa mtima, anthu opanda chifundo, akulukunyinda, anthu oyipa nkhope, anthu opanda chifundo inu. Muziona MCP ikuchoka pampando pa 16 pano. Lokhosa dabwa mukuyenda chothawa kina kuli kusiku kumene mungapite. Koma zanu a DPP akuyenda mwa ufulu APM. Taonani action ma videos ya wa Malawi. Kulikonse kumene angapite sogoleri wa dziko lino angokuidwa ngati mwana kapena kuti munthu wazinyera.
sakufunidwa Dr. Lazarus Chakwera. Achakwera musazipeperese ndi chipani chanu cha MCP. Amalawi sakukufunani. Ndiye taona ndipiti wa DPP kukondedwa kunyadiridwa Peter. Itatu kukondedwa kunyadiridwa kuposa msogoleri wina aliyense amene akuza pisana zangu zikuchitikazi. Ndiye ngakhale na MCP mati kuti mubera chisankho simukubera. Perekani pano ku DPP basi. Moyonse Mwibwanji Ine Ndimokambi Joyama Chwajantawi Ndipeke ule mkawo Shamime na kulanda ule mwani Bibi moye Amene Chakwera kwina kulikonse kumene angapite akugendedwa miyala sakufunidwa nkhaza zimene mwachitira Malawi paka dali palonso muli busy kuchita nkhaza mamonita a DPP sumuwina chifukwa Malawi sakukufunani ndiye muone kwina kulikonse kumene mungapite mukugendedwa miyala mtsogoleri wa dziko lino wa dziko likuvesa chisoni kumeneko ndiye muziti muwinaso muberezi sankho kodi pa 16 kapena pa 17 mukabera kuzachitika chani. Zomwe zuchitika kuno pa trading ya Selema boma la Machinga ndi zimenezo. Vuta kuno MCP wina aliyense anthu akumenya kuno Selema yavuta muzingoona umene kufanzi MCP akuthawa kuno Selema. We must graduate connected into the way. Joyamba the promotion ziko ino. Graduate the concept ziko ino. The babanga shinga ime ndukuwina ndukutawa after that. Nika bize kukonza ziko ino.